Tshiab na, lub tsheb plig na, hu tsheb plig thiab na. Peb noj mov nplej tshiab thiab hu tsheb plig thiab na, npog na. Tuaj nyob deb deb ces peb noj tseg koj na. Nrhiav mus cab tag nrho tsis laib li. Muaj li hos. Nrhiav cab tag nrho tsis muaj li hos. Tab tom, pub nyuj tod ne, nrog li na. Muab niag qaib dub nqaij pem. Yog npis pub nyuj tod. Nrog. Noj ces qhib mov, tsis muaj, tsis muaj, tshuav lab pheej ne. Kuv thaij qhov duab no rau pog saib. Nkawd twb zaum sib ncaj. Thaij qhov duab no pog saib. Tso lub nrab ko yawm txiv. Nyob deb deb ces peb noj tseg koj lawm pog lawm. Zaub kwv tij. Hais mov no tau noj. Mov tshiab no nti. No yog yus tus qauv na. Yuav tau ib lub noj pem hav zoov kuv lam noj saj me me, tsis tau nyog hnub ib thiab ces yuav ob lub los noj, ib lub los noj saj me ntsis ib ntsis. Tswb nkawd los kuv muab tho tho saj me ntsis tas, kuv los tsaws ib puas thiab na. Koj qhov twg? Pom tas na, ces pom tas rau koj lawm. Nuj Naj nkawd na, hais lus tes tog nws xwb, muab nws ntsws nkawd noj ces muab kuv hnov yus ntawd noj me me xwb ces kuv yuav los tua los muaj yog. Ces tau 20 xyoo kiag xyoo no na, mas ces rov qab saj kuv luag tuag thiab na. No ces kiag. Muaj ces muaj cov xam uas kav nkuj. Hais rau pog na.